Nii nagu kõikides Eestimaa koolides peavad õpilased lõpetamaks oma põhikooli sooritama loovtöö. Nii ka Järve koolis õpilane Lauri Väin, lõpetades oma 9. klassi, sooritas oma loovtöö, mis toob ühiskonnale kaasa lisaväärtust. Kuna mulle meeldib ise jalgratast remontida, siis tekis soov olla abiks teistele jalgrata remontimisel. Loovtöö peamine mõte oli ehitada katki läinud jalgrata transportimiseks jalgrata järel haadist. Selle teostamiseks kasutasin vana amortiseerunud taiakäru, mille peale oli monteeritud nii koha peal remontimiseks tööriista kast, kui ka haagis kuu asetada remontitav jalgratas. Loovtöö teostamise käigust leidsin ühe vana kaupruse toidukäru ja sellest tekis veel lisaidee pakkuda pakkitoomise teenust. Elan maal, kuid käin linna koolis. Koolis tulles on mul võimalik abistada inimesi, kelle mööda minnes pakk koju tuua. Selleks monteerin haagise külge toidukäru, et tellimused ohutult abivajale kohale jõuaksid. Loodan, et minu idee leiab rakendust.